Kutai district alo Jesemet do Boka Reserve Forest Range angkang kedo tapat juri lapen langkar om arong laki kedamtang paro krisir kebra cricket home aningkan ahutsi labangso karbiarong nang senglo labangso arong kadu kawe bang paro hinira phokep sose armu apaido do Boka Reserve Forest Range angkang alo kapreka khai avilang do setami asamisa khai atumsido Langkar om arada tum sitami kedam tangkar ditang Bimola Prasad Swaliha Minister do Bomahut Chirilangso ahawar anke Karbianglong District ahoy piponang poputa hula sohut ningje don ritilo sitami Borgonga lapen udhoarong Asamis atum Karbianglong District arlo nangdo donde puamatsi Nogong District arlo si Langkar om lapen Chirilangso ahawar anta Karbianglong arlo pavidetlo Lakadu kawe angton alam kacini jia pansi Karbianglong live pen adi malong an humri damlo. Lasi arju pon senang alang litu malong pen. Kardom Karbianglong live kerang aratum doan pini niltum exclusive report mate niltum Karbianglong live team pen ladak. Jasemet doboka labangso ang nampi aju kedo aku pen kedo akar biarar tumlong sidolo. Ladak bangke topot juri pusi pulo bang ke alam pen ke same ladak akar biara ratum bangke langkar om tiso arong pusi pulo ladak nili tum non ke do prong na nili pi ke do bangke dak langkar om tiso rong ameka tum sade lo pen dak rong asara hem sinil tum dulo nili kameramen papak rang dak bangke chondro kanto tiso alang li ke dak rong asar lo lapen ladak bangke chukedam tang 3081 mate penangan aningkan susilo dagarong halaso ahut longle apota kelong ningkan parut troxida susilo ladak along le apota kelong pon pulote ladake rong man lo rong barim lo ladak bangke penangan dak komia tum tame dolo aprange ladake mia pua ke masia be momchoma ke masia be ta daga bangke hakku pen same alang litum karbiarong dak ti sorong tum si dolo la pen ladak komia rong penangan atum same dak pen kedam atum si ki onglo pijo pen dak bangke momchoma tum si aprange dake ang nam pi side lo langkar omate ladak labangso langkar omaroi pen si labangso amenda si long la si ladak owe pli owe po owe trok sosilo dagarong man ke la sila dagarong ko pipisi ke long ma ke long lima la hai puthak litum pini Karbianglong live pen rita libji phasine tum banglo sarkar pen alang tum panchayat non ke panchayat pulo panchayat pen ko pipisi long ma long lema la pen asam sarkar mate plain district long alang litum ke do pen ko pisi alang litum kisung ke boy mal hai puthak litum ching ki je thanji phasi litum pini banglo athemai litum Karbianglong ni hang pen ni jang hadaga karbiara tumbang ke rengdog reng nilo hada mangai siksidula ja kongdo council ja kongdo lapen isi constitution arona tang pen sialang litum ke amen celong lo anong nam celong lo ja kong celong lo Karbianglong rat ke do aprong akar biara tum punon mate kapre khai tum punon isi me isi district lo si dudun lo sala dak plain district long ke dudun jasemen ilitum khey tum ku puson sialang litum non la ana ningkan samelang litum puson si reng dogreng ni ke doma lapen council pen litum ku PPC lang litum han rab le ma lahai puthai litum chingki si thana lapen nili cameraman tan paklang poning tu dagarong asardo Chondrokanto tiso asangho alang li kiso penangan ajak dolo ningkaning koi susilo alang li ake ngari hong habla pasong si non manganang mandelo paralyze kiso joinesi sitame anam akhir jumi pen alang li nonanta kikri apor ke sa post tame nonanda ilitum long nang dudun momlang lasi alang li ke penangan dagarong man alama puthak penangan ciniji lasi nitum Karbianglong live pen alang li khan ipitini arju pono ke hai nang limen je thani no limen ke nang lu ke limen ke solo ka tu dala ka ase paket tanah alkar marong asa nula puri kecini ni ta masuk kamera pabin depan eta tu ke tek an kecini an alam thian ke ni jai po lin kelo bana tu fata karton nang pali daga langkar marong arat hapisar sarajin ke dak lagi pathir kali original ke pathir ka ham misulong jana thoy misulong jana thoy adak pisaratum ningkan panon de adak rong pathir amat huisi man ke kar aku Pilo man ke kar
man ajak he Oh. man motok pupu he Hala so arono ho. hala so arono ho tar mane ricu bang ketek kecipang bar he jako koma doma koma bima pu la so kecipang bar ahur hala so ke nona sora akhirnya akaman pu kalilo bilikan dukan akhiran no ahur aron lebih masukkan lebih misal long kedua apa arah teman-teman kebi kedo pu putarong kang anak tamlo otek ha salda na tamlo otek ha saria de bukrum ada sundo otek pu ni hang anak bai do pu paru kang sol he pu itu pu anak he sundo tapi non itu tuta la pu paru kang sol ada anak itu si non dak pirong keseng Ake saradil pusat saradil rong keseng kita hala sote bihek ra kot kuala sol ne ni tu tek ke boneta plus minus kurite dak nang plak ani kana bali he plus minus kurite dak nang plak po ke hala so ateng pen lana ni kan dulu pu cini pon ke tanon ni bang lan plus minus kurite long de lang he ni kan ko anu de kita arong keseng jadi kan dulu saru yang fong saru an dulu ita lah ni kana bang ko anu ne la bang si ko tik ni tu ni Ande hala sud ke rong sarmano. rong sa ke jaga akesara mano rong hai lo angke pu dum jong la tung lo rong pathi pang tang tung lo Ante hala suhud ko pipilo ke sungai boy dak kenal. ke boy ki sun ke boy mane hala suke facility pana bidana mati sorkar penta karbiang long apa rupon di puta hala suke pan ke sang selang non atitima kondusi karbiang long apa rupon di pu la su ta ko anu ne ke cerap ke tudun dengau tak dengau festival ke bai hu ko anu ne da ke ne la su festival ke bai ke tingri du ni merendam ke tidur ke lok ke jok du adu ke jok du batai ko anu ne kita nona pakai lai bang abjad ko so nar ko mone karbiang long apa rupon pon apa rupon pon apa rupon buku anak kah, apa rupon pon hoi ta tebo ke jalan larang roy he apu karbiang long no buku plan ano ni rutu kadake karbiang long hima muria ba hoi japek hoi tebo ke wah jagat ik dake tebo ni tani tu bat nampak krebi ko pitong napa rupon pedan malah so akaron kopi mah nona tani tu Ciniam de dana. Cini rap dalam. Karbi, duit soy terang, sate terang, korsing terang, adina hot, ingnar pen kewang sidak karbi yang dong ahoy ke banti pon. Dei ala suhut, lasi nang puro, nang ditung ke karbiang along ritong dudun lima, moho along ritong dudun lima. Nei, la sini tu karbiang long risi dudun di. La so pudun pen bangku pitong kupia arok kom pen tong kete war phakone mohong alo ri dunang ko karbiang long asok ke non puta ni tu panang lang le nang kun ke thanga ke ke tu hota me tangka mahata me akira pa be Ave pin hai. ave ceta ave nili tum no mohong alo ri de dudun nili tum ke puketa ke di per jakong orang nili tum cepang tang pen nili de niling ku ke cepang tang ajoy ne esol sonita non ke long dun kita karbiang long pe ke nitum tangang cekan long dipin lah ke cepat duk ke ko ano ne festival ke club denga festival SDC hot pupu hai SDC ke form hotel lo nitum 86 pan hai. ke cepat duk dun non puari ta SDC so ta dipto pan kang honda angket Masuk penabe. long de lah oh natula karo marata ho arata nang cepat duk dun ulo pu natu phata sia kang hon ba isi ho bitan natu pan nakepeng lo pu non puari ta diptum tek lo lah adulo rata adulo Ahok lo alang li rongasar Chondrokanto tiso alang li ahin penangan ladak arong ke plang atumu alang li sebame un ange alang li bor ipen niltum han kladak penang pacini duno dak kisung ke boy alama putak la sedak pipi arta tumdo la se alang itu pen lam thesi arjupona
Ladang api gar jita mepik. Ladang alang litum han isi lama ini litum curug poning tung alang litum ke haku aron bangan aron atang sinon anda klempon bom lang karbialam aki pangbobi pin lang alang litum ladang doboka labangsong nampi aju haku penle dudun kok pusitame alang litum ilitum akhai ilitum karbialam aki aron atang adhormu pencenglok aron atang adugo alang litum non anda rimbom lang lapen alang lituman curu reune alang litum lan ke cepat duk alang litum lan ke cebirti thekapot lasi ladak apido lasi api pana arjupona kardom honili ke nilimen ke komola kropi pu eta non aku ke nilidasi nang kile non berteman ni suarong lo tanon an ke karbiang long pen tha hu bidhalong don dik e mo pen hala sar kaning dia san thak tha an ne ke cepat duk dun aku karbiang long nang parlo poni mene ni lang mene kan silven pu ni suar pan pene hu bidhalong mene rong sia sar tum pan pene hu bidhalong mene pu anon ni tum chuning ri dun tanon berteman tat ha hu bidhalong dun dik ela Stani lu tunta pusi coba cebom cuklem bom hajaran mujarab pen cuklem bom sini so cepat ke lo rong rong non putak cepat sirik bom lo lan velo ni like kardo ante la an mumcom akhe aprange mumcom akhe ave dake artu ingnam habida pipen cenglo lapen la an nona bangke mumcom matung ela 80s pen 90s aningkan pen penang ana mumcom nang litum ni hang ni jang kaddo ko vete la tum sinang apa rom plublo la tum sinang nang do tiblo la tumang lum ke dudun ko pune ke sunge boy non an ko che keglong nona matel ana ke avla ke so ke boy pene tamin nona matka vela la li mesen na mata nona matel mixen la teman ke aku ke dito pa na tek ke pin la nona matel ni tunta ante la kondo sila babi mojid alam kia hot ala so ke India det penangan hut sudulo penangan munida pran kecar mut pen cenglo Hindu pen la muslim alam la suhut ki litum la dak rong asor tum hal pine panohok dulu ma avela nona matke matela ka perenta ni tum bang se heti ka perenta pensin tum hok la bang ke kat lu si tem ke seta hang nesto avelang pajuno kerta li mesian amat ka do beta ante la dak panchayat pen kopipilo na litum ke long ke kopipilo ke rap nona ko ke panchayat pen bortoman kisuman atum hem long dun pajai pejui pen ditin long pajai pejui lo long atum long iglo long le tum ke long le aphai do lang ke long le aphai ong mun na ke long aphai kom ke la ke long le tum se aphai ke ong ikla te la hem so ke la hem so ta le ke long le tum se ke ong ikla bortoman ke long ante kom hek la nali tum ke suarlo tum kopi siklem num sereng do self help group ni thangda self help group bortoman do daga rong lok si group free la dola do la sir choklemik bom pene luna sai vai pene ne la hai cho hang don bom choklem bom la ande la dak lokele meli pen kopilo ke rap kelong non bortoman lokele mele pene khang ke rap long de lang la hai ni khang che pa dut pa la do ne si long dun bom lo klem dun bom lo pene la self help group pen la hai si lun pene ne hang dun bom lo la bangkep a group atum si group leader bortoman da ko la si che song bom lo choklem dun bom lo lun pene ne hang dun bom lo titu bom lo la pusi choklem to dam la pusi ne pene reng bom lo ande dharmo alam ta thani na dharmo ke nal tum ko pipia dharmo lo da ka sora tum kirim non bortoman khako dharmo barim sirim bom la emang tari nang tar hem tudun la hai ni tum non bortoman rim bom la ka pre ka dharmo ke jok tari dun bang ai dharmo barim sini tum rim biak la ahok lo alang li dak pi sidami penangan aron atang alang litum kisung ke boy lapen alang litum awi hut pen sami dak ki do pen alang litum penangan alam samin dum karbing long life kelang ratum hanak pacin dulu lapen ladak dak hek mucor dak ameka ratum pan putot ilitum ardi ponona kardom apangsi nili ardi live atum pansin ni nak hingga jok suruh parlo pen ahok ni tum dake balong risi ke duduna sono pini bon seta la bang sorong ke pini non herarong kali ni select atum ta dakla non durelok isi non nini sar pidolang 90 years dolo non di pu ITI rong citon no sido non ta dolang lapen la soa pu la pen
la suap pu ta dak situ lah na ta ubi hot truck ke dak situ nanti lah pota nang paklang mungkin lah so pota nang la puta bang ke kameramen sampai paklang puta bang la ke ini bang ke 1960 la bang ke non la isi la so puta bang ke da ke teroso e kasison la ketok la ke nama kameramen teroso e kasison terus hala so English pen kuan po English pen ke kuan boleh anta in 3081 ini ke 1381 nasi labang ke labang ke 1960 1960 pen kuan lah sih labang 1381 1381 ningkan pharo isita sosilo susi भारत स्वाधीन दे अप्रांग सिल हाय पोता खेलो लगे अप्रमाण लो लगे आलू मसेला इतुम चोदong lo lah ke miadi yang se nyadi pota lapen itu prime miadi yang se along de lah hem biti setami halapu e parna bangke turji yang se itu la turji along lepen itu dak bang akheng bong ke tutun asap su kisung cetu ma turji pelong ten itu ke dak sorkari along de bis bang mata ke la ke kumama dokhol jakong ke ongaling lo bang yang sinang petet pelong te li jongboy dam doktan e lo man son do lamat se nitum bihek ko nitum bihek auta dak nya ke tek long mun cuma kai tek long le ni ata tanon mane 49 lo 49 lo ke long mane dak ongrung ke 83 pen non pin la 1990 yang bong 1983 la pen 1990 yang bong si mun chom tum la pen ni tumarong pen aper pu hirarong tu ohomia be la bang sorong kan ta la hai mun choma khai pen ke ajoine mane ala tum bang ke dak pen chit direk nang kang bon si tan li tum bang ke pini ana matur dak la pen li tum ining ke chit kar biang long pen a hoi adung hep matsi li tum phan dasemet ke terasison andulan hutan naik tekon hem sinang kai chokabe bala baburi masjid peni po hutan di tumpan in dasemet pet ka jata nang be bang ke sitami long le phelang la turji po joine la tum mane poisa asap chalu nang tipo hem tipo duthip titi la bang tum kisung tu la si la haya sa wa kar biang long pen sitami non council pen sitami tu pen district do tum phan si nang claim pitek long tin di tum ai hin kita mi choro par dan mane mo non ta 50 years kele po la pen mo ni su adin kita mi mane la bang sorong to bom na yin pusi ni kita mi mata ni ta la sonti da sen rong kita mi ni ta na hen kita mi saba sota chikin bom lo mang kisuman to ta chikin mane la hai hem ke ini si dakle ko pinapin dia di puta nasi la haya hem panke di pacim ponduk kalang ande non kido bom Dr. Turiram Ronghang CM Karbing Long Thomas Council alang lige penangan Sunitpur district itu mana Raplo Bangalore Karbi Society itu mana Raplo kapre kedo adim long Karbi itu mana Raplo Plain district asal tu kami dagarong ke dak tisorong langkarong tisorong arara tumhan non puta Karbing Long Thomas Council ahin pen thangna rakirap avelang ku inut baini rong asar pen chenglok apitum sabe nang thanun pasinang lihin pen nalitum dak arat dak akar biara tum jasemet dak doboka anglum keduduna kar biara tum kupilo kipugang tungela CM sab ahok mata mane akirap mana ahok alang non CM satu lam rong hang ahok ahin isoki un ipen chenglok ke boy kisung pen chenglok mun kan kerap benang an arju tulong ke tulong bom non ke YouTube aja setame ba TV aja setame lang bom tulong ahok setame nili tumdak kasenet ke tumdak arong pan ke ka okolat non ke bom CM turinam rong ha palen itu dam polam kali la pen apang setame bonsai election uta da bonsai presiden kitura huta lang tu hapu pen ang camping lang bom ditungla dorelok la nutuke boundary dorelok border ya pupo dang la nomati setame ala so setame la superon la zona
tum tawang bom korsing pi long pi phang chu hai la pen la son bang bom arleng the tum de la amuk phane bute pino tum la pen alang tuma alam pen sin tum jok bom he ta me pini yar ni ta mane rong ru to na tum ta ong lo hadak rata tum phan tawar sibak rap na pula tum mane hadak da sen pet council pen nanti tek the busu ta me dak presiden to ho ba dak blok pene to la tum phan le tum phan mane nang pu pite mane ala council la tangka cross de pin pen ta me la tum dak blok to ho la sam government pen ta me at development ala nang jing kipite ni tum nang pu pidun te mane ni ngarong pit di masih ahok presiden ta rang ke member saya ta tu bom lo hen tum dak pen ta hen mane ward member bu he non bang ke la tum mane la nang thak la non ni tumarong ta la long lo ta duita ward nang thak ta apang ke ni tum member ka mane cerai long vet kar BCS si member cerai long vet non bang ke la ta nang thak dak si bang ke hat number ward si bang ke soy number ward mane asabet atar nang thak dak ma ni tum bang ke non la candidate ke thu dun awai senta nang pa vet yang si la angke akuta ta long de tunate estikuta to ho estikuta pra pun candidate to la ta jab di sonda nang pa vet matin la mat si ni tumbang ke mane asap so la hai ki sundo he la hai akhe kan la se non karbiang longa sokar thanoba karbiang longa ra pa tham se tam monon pisi tam non kini la lok CM non do la mo pisi tam la son si rang mo hala hai tum si tam ni tum la haku arong barin non naita ni pusilia tum ke NRC ke non helang pul he NRC 51 butalis keceng dan tedak itu lah la India la constitution ke pernah pun la itu nanti lah itu pernah la electoral rule keceng dan tadi dak ya kecuali ni kela lah monon kita me aja ta sokal le bahal da CM atun kita me mane jasme per la longli che hoya karpi tum tham kita me nalam itu kita ngarong ni tum dakar biro kam do nonta la ni tum ke langkar om tu sorong ke adulo la pedak ni sparufa rong hangrong pen intiarong tumi dorak com lah pen hala karama rong pansali putu lah hata rong panang sen tung kemana ribinu hala ta endam ribinu bilesta ala tunta beruni kuah soke macam lalu he dihin kem lalu alam bangke alang litum penangan kesung ke boy alam putang thanun lo dak panchayat pen alang litum member pi ni thudun pusnami non mange award sita me alang litum pan thak dak lo jakong thak dak ason lo karbi tum pan pathur dunong le de ji pan karbi akhe tum pan paching thur long le de ji pan alang litum bidi tewal na so teng besi ward sita me long thom thak dak ama se alang litum dak member sita me thur dunong le de lo la sila prange dak ke karbi labang so karbi arong barim lo pot ningkan paru suse owe pri po suse akar biarat lada ke alang litum na NRC long stame dag masi long lab lo dag masi ang tonang apia pua pusara selet stame dag masi long lab lo sidame piposi hala suhut karbing long mikir hills lapang su ke dubom aja kong dubom hut piposi parlo pon pedet ma lape hala su ke parlo pon ji po hut udogonga ara tum jasemet parok ke bayatum thurpak bari chin chorkai si thurpak masi hala apranga barim chief minister Komola Prasad alang li phan Bimola Prasad alang li chief minister ke dobom husi alang li tum ke ther ke hap la puson pa dudun lo ragara tum thurun paksi koson si mikir hills ni tum lengti mara mikir hills along le koson si ni tum dudun poma dudun thek poma la sini tum mang nogong district si dudun nang jipu hala so ke mang pen masi hala da khege ching hon masi labang so dak ti so rong pen chenglok dak rong thom ne do dak phangcho rong pen chenglok
ladang nis paru ko phangcho rong penceng lok la pen ladak langkar om tisorong ara tumpan mangke Nongong district si Palu Pondelo mate non mange Hujai district la non mange Hujai district si Palu Pondelo sitame lapu nili phi hapu lapso langkar om hapu parai le langnam lo pute hapu dake Karbi Anglong a border a pilar dolang nonanda dolang lapen lamangso Karbi Anglong pilar ke deputy speaker retesting hi lapen non ke dobom MLA dorsing rong hang alang litum stame dang nang humri phan wanglo lapen survey lo mondol ero tumpenta batai lo alang survey pon sidame ladak alang litum aning che the bangke Karbi Anglong a hoy da ka dung hesidu pumasing ke alang litum ko ana ningkan pes tame alang litum la ana kisung ke boy pes tame alang litum thir kluk pes dobom lo tame alang litum ke mang lalo jong si dagarong morni sibir vedet nangji bo ningkan pharos tame dover nei dakar bi tumta pu jong si matha dam pulote Karbi Anglong Jasemet Council asor ajakong dak si tame kera pa kenang sot pusi alang litum nang se thanu no lati dak api nut bahni nang thanu ilang mami lapu la petang ha bola pardon ali tu Karbi Anglong pen kewang ni la sonro gangbura hem hong kaman achotai lo nalitum pan itu kan nampi sina Karbi ini cholo si alang gelap lo nili tumarong ke boy dat kisung dat hapo mane nili ke chini dudan tamane aphang ke cholong julong side hapo ke si hala soke kurja murja tawe da dong marong pulo hirarong kada don haroi sila phokep do hala tomsi ajo kasu harlung nang chonghu po chainong nang chonghu po ha hemar lu lebeng ta hemar lu pem ni litum ke bebe long ne somar penang bong chuhut wang si kasu harlung chitip chebi anta nang chonghu pon si la so jone sing ke chano pon de chano chiru te akol long le ba mane phan no choi nang ko po cha chano po akol so chalo to bang pon der po la pen ma si dakarong mane ke boy ki sung do nang ko la si non na phi akol la ke do bom no to tung ke choklem mom ta dak lo arat au somara to bini Charlie lo apo pai tung ke pa Charlie pen sakuri paman lo sakuri long le det Karbi Anglong ka det sakuri long le det Karbi Anglong ka de hada hem sikim nampo dak hem le na son le na su penang sikim son de nili tum lahai kurya tum nili tum long nang pedu ni nili tum jodi corang ya betan nili tum dakarong sakuri ba somara tum corang po hemta alang to barita nili tum kedua to ke klembi ampu ke nili tum si hajira longi mati nong galang tum hadak damelo hadaka tum si hajira longi ahem ke la so posin nili tum ke luo ko tum masih lakulo si nona ponsat pen isi MLA tum tur bom lan kanwan kan nona borodin si hai bom ne si nili tum han ke jo non puna men kana ningkane non puda toar tangke arlong anta iket dawe nanda toar ke me ave ana ningkan nanda toar ke me ave ake nili tum non pu non nili hin se chiplu nana ningkan me non anta ni ke litinan ta long lela he man ta long lela nana bidopen song da vela ajara son ni ke long le pinigla si ko sono lage kosona hala akithe ki din tum phani li tum ki pidunang ke iri butam na pidunang po kopene ta bhut pidun dete jok si jok je nili hemta balo bang phomang throga bhut do lai ki pi nili tum alli sial jal aja long le bulo te ko bulo si nili tum la rong sar ruba sar diuri hatari niton cinton bulo tum niton sarpi sarpo pen pusi nili tum pu choklem bom si chodam bom si anu tin banda pinka lo lapo kai lo imena le hem sikim na chong dat chutul pen imena le hem sikim la itu hem cipang yang na an ke bang kurja murja nang pet sangrang ku sin ni him pen ke Pahok lo nalang litum penangan dak kisung ke boy alam nang cethanun lo nitun same karjulong pen ningdug lo sidame alang litum dak arong rong barim walang litum matha damsi pusar pisar tumbang kono ni kacepat duk pela sorong nang seng lo stame lang tumhan churu nang ji alam bang ke lalo laan mum choma khai ang bong ke dudun pen
alang litum amena karbia lama ki cipang bobelang aron atang hako aron barim si alang litum rimbom lang cujun cuku pen cenglok rong ke rong o pen cenglok ang ton pen alang litum lahai si alang litum klem bom bang bom lo sidame ningdu lam mangalalo alang litum karbiang long council sor pen inut bahini ketigeding tum bangko election ahut campaign kapre ka party leaders tum hanang campaign pipo dagarong ara tum han than pari tekang pola muk phane bhut pinoy alang li phane bhut jongoy pula puson pari tekang po sitame haider lo pu sitame alang litum alam chak non anda thangta abelang pu selang litum alam nang napiduno pen ladak towar pen chenglok hemso pen chenglok hemso ta inut bahini tum si long chorlang same ladak ভারতীয় জনতা পার্টি পরিবর্তন সরকার lang lituma ke mangating bote adon tinta letrin donangi hemso donangji lapen akijoy pen BPL a lights electricity temen long ponangji arondolo sitame ladak tisorong ke non puta hemso avelang pusi pudam deta koko idon doni si dochola lapen letrin bangke kavi si ke onglang lapen electricity sitame non ningkan hini ni si dolang adon tina lang litum tangka maha do tum ke thordun long kabe tum mangke nason sing sambila nasi alang litum ke sung ke boy ni tum phan ang ton pen alang litum rong asar pen chenglok daga mekar tum pen chenglok penangan nang than nulo same isi alang litum akema mangke lalo ladakta presiden do panchayat mamia presiden do mamia VDC do mamia rason do sala tum phan councilor sor jongsi MLA tum ba CM tum jongsi puduno pulute alang litum ta nang rapupu laswa ke matha laswa ke rabama ke nang sopu alang litum same nang thanulo lasi ladaka kar biara tumta akera ki ke kelok puchi pu pipin ra ladaka kar biara tum hana ra athimar ra ke rong barim la ke non her le ke sengali NRC long ta dak siang ton pen long lablo lasi alang litum ke sung ke boy alama puthak ni tum karbing long live pen ladak adima klong ansi bangsi ni tum dak chini phanen tum dang nambor ilo la pen penangan alang litum kisung ke boy alam puthak alang litum dak rong ke plang ha ko ana 18 13 80 pen chenglok 19 ko ana 16 ani kan pen chenglok ko ana ning kan pen ode dak NRC alu teng pen mate ladak pota alu teng men tum ritali lo langdam lo chini dam lo la so alu teng lo pete lalang litum ke ning kan pharu selo rong barim lo nasi labang so rong puthor noningkan parosi padu ji phan pulote councilor sor kelang dun ke cari dun akenang sot ke dun pusi ni tumta munthi damlo non marke den rong pen bikrom teron karbing long lai